Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра хытӑ каяшсене пухса тирпейлес йӗрке улшӑнчӗ. 2 уйӑх иртрӗ пулин те татса паман ыйтусем сахал мар-ха. Ял тӑрӑхӗсенче вӗсем пушшех те нумай. Пӗрремӗшӗнчен ялта пурӑнакансем халиччен ҫӳп-ҫапшӑн укҫа тӳлемен. Ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхма ҫӑмӑлах та мар иккен. Тепӗр сӑлтавӗ ялсенче каяш пуҫтармалли вырӑнсем ҫукки. Ҫак ҫивӗч ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртессипе ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 10 регион йышне кӗнӗ. Ҫакна шута илсе уйӑх каялла республикӑра регионсен шайӗнчи канашлу та ирттернӗччӗ. Чӑн та, нумай ӗҫ тунӑ каяшсене пухса тирпейлессине ҫӗнӗлле йӗркелес тӗлӗшпе. Пӗрлехи оператора палӑртнӑ, ҫӳп-ҫап турттаракан предприятисемпе килӗшӳсем тунӑ, ҫурт-йӗр хуҫисемпе калаҫса татӑлса хутсем алӑ пуснӑ. Ахаль ҫынсемшӗн ку ыйтусем ахӑртнех ытлах кӑсӑклӑ та мар. Вӗсене каяша вӑхӑтра тиесе кайни тата уншӑн мӗн чухлӗ укҫа кӑларса хума тивни пӑшӑрхантарать. Хуласенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ыйтусем ҫукпа пӗрех. Ялсенче каяшӑн пӗр пайне ҫынсем тислӗк вырӑнне е ҫунтармалли хатӗр пек усӑ курни те паллӑ. Эппин, тӳлев виҫи те кашни ҫынран 74 тенкӗ те 44 пус мар, чылай пӗчӗкрех пулмалла пек. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе ҫак уйрӑмлӑх мӗн чухлӗ пулма пултарасса шутласа кӑларнӑ халӗ. Ҫитес ҫур ҫултан вӑл 25% таран чакма пултарать. Шел пулин те, паян кун тӗлне каяша илсе тухнӑшӑн тӳлесси аван шайрах мар. Вӑтамран халӑхӑн 40% вӑхӑтра саплаштарать ӑна. Куншӑн ҫынсем кӑна мар, ӗҫе йӗркелеме тивӗҫлӗ организацисем те айӑплӑ. Чӑваш Республикин строительство министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Владимир Максимов ҫитменлӗхсене йышӑнать. Хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсенче ҫаплах ятарлӑ вырӑнсем те, контейнерсем те, ҫирӗплетнӗ график те ҫук. Михаил Игнатьев йӑнӑшсене тӳрлетме, туса ҫитерейменнине кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама хушрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, халӑх ҫӗнӗ йӗркене хирӗҫ мар. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте ҫӳп-ҫап таврашӗ саланса выртманни аванрах пулнине вӑл лайӑх ӑнланать. Яваплӑ ҫынсем хӑйсен тивӗҫне вӑхӑтра та йӗркеллӗ туса пыманни вара чӑнах та тарӑхтарать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.